finish. He say, "Me call am down. Who be you wey dem no dey call am down? Wa gbon keke. Where wa gbon wa gan sef. A useless woman wey him wa gan ashawo. No your boy who. Who use him hand take cause problem for himself wey dey come blame God. Una wey be newcomer wey dey watch social media and Ijore, and you see Ijore tears, you go dey really pity am. Eya ye gbe enje. Ijore has overdo on this social media. This video, I want to play it to you guys. This is a video Ijore supposedly went to go and bury her husband. The one wey I go dey play for afternoon, just wait, make you still see that one. Wetin he do there? This is a video Ijore went to go and bury her supposed husband. He went with another man on a burial ground. Many presenters rise up against this thing, but she used money to block all of their mouths. I dey do wetin please me. Only me o. Wọ́n máa ń mú ẹ. Gbẹ́nà wẹ̀ tó ta imoto. Uke ya mú ebo yo. Yi mú ebo yi tẹ́. Wẹ́ ya mú ebo ye. Ekinu na hu. Una be mu di. Ah, Ijore, u diji, u ye do wona. Wo ye do. Wo wo a. Wo ye do. Wo wo a agbon. Hello, my people. Now, well done. Now, well done. And welcome back. My people, una wey go hear Ijore dey cry. Aye no mo ya gere o. Aye ne dem ya gere o. Wa gele a ogwe ọmọ we. Ọmọ we. Terrible things wey dem no dey do for this life, wey she don do in presence of people. When she was doing this, she don already dey give people prayer line, prayer meeting, prayer points. When she did this terrible act, carry another man, kissing and romancing on her own husband burial ground, burial ground, ite. Ijore no even wait make e bury one before e carry one. E go bury one with another one, kissing, wearing black, already kissing. If Ijore no respect Oyibo, e no go respect union. E no go respect a matrimonial home. Everybody know what is mourning when you are mourning your husband. Ijore went laughing, happy because of Gbeboni wa no hio enyenye. See am, after he kpai the Oyibo, the real adulterous people will sit on the throne and they will be using adulteress, adulteress. Una go dey mind them. Look at them. The real adulterer, red and them no be they say, they say. They go do am for una eye. But at the same time, they go use things, they make sure say, "Uwa hian kpa. Uwa hian kpa." My people, the one wey I will bring for afternoon, you go see wetin she do after she did this one again. All this, she did it outside. After she did it outside, people started attacking her. She think, wetin he wan come take do now, wey he wan come take shut their mouth. She start to dey share money for them. She start to dey do mue mue follow them. She start to dey do whatever. Even me so, Ijore send one woman, say na prophetess. Send her to me to come say, "May we come settle, whatever, whatever." The moment I just still agree on that one, Ijore went to river. Una remember? She went to river and begin to call God. Wey river be carry am, everybody come carry am, dey do message. Me too, I come carry am. Say no, Ijore no dey mislead people like that. Una fit dey do una own juju kind of God wey una dey serve. Don't tell people that you can go to river and call God. No, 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 no. If you go to river and call God, you are a mental disorder person. But you fit live, you are a spiritual mental disorder. That one no mean say people no dey like that, but it's not right. You don't have to go any specific place to go call God. Ama we zeno waro, are you okay? A friendly analysis o, but the truth of the matter, make e come out. Na Ijore come out the following day. Stay away from me, Monica! Hey! When other for where I'm now? Agbe! Umodoriane! Hey! Odonu we gi jeragbon. I don't understand you guys. This last one, Ijore came out again and said, "My husband dey help me, dey package pot because of that." A party, Obianoje school, una ya ke no gi here pot, una ya ke no gi here pot. Ija, Okome, when no do, you are a side chick. Till today, see when Oyibo die, you carry black man go bury ground. You think say your own don finish. Oh, agbon ama we. Na ge ni aga gbon ma ye ma we. Vo ye je. Eh? Instead of her to seek for apology, she was saying forgiveness, trying to manipulate many of you. She can continue to manipulate many of you. Don't count me there. She cannot manipulate me. Are you okay? Ijore netia. Deru no nai. Uzu, uwa, abeg. Abi, is it because aba tie bono gbegbe? Aba tie bono gbegbe, oya soon. Me tie bono gbegbe. But only man me ni efio boju wa one la we yeke la dia. Asas, wo kau. Ugbo ye wo. So fa magi kau e. So fa kame we ugbe ko e dekun me. Nu agemi no de nya we. Then we ya dekun me. Emi de nya we. My people for this social media, Ijore, your apology went wrong. She no apologize. Only wa understanding now. How can somebody come out wey wrong you 1 million times and tell you, "I forgive you"? Are you okay? Eh? Illiterate gele wa manipulate wa with social media now. Me and Ijore, who wrong each other. I don't even want her apology. But if she came out yesterday to say she want to do whatever she want to do, she will channel it to the thing wey dey worry her. No channeling it to me, no coming out to come and say lies. The dream wey she talk, my people, Ijore, really, really, one day, I hope, I no pray, because I no want make their eye open. Iyo ni an, ni an stay yeke, ni an je ni bio. I hope, I no pray. Make people wey she manipulate and put them where she want. I hope their eyes open. Ijore continue to use, you might not believe, no problem, but I am telling you. Ijore continue to use my face to attack all of them. Umanajaji ewe. When they will see, all of them will come out. "Hey, I see snake. Monica na sugu. I come see am." Na Ijore dey do am. Umanajaji ewe. Egenu aya jaji. Oh, okay, you concern me. At the same time, my people, Ijore, since wey I just come UK, she have been coming with somebody face. Ijore have been coming with a presenter face to me. Always and all the time. To seek friendship. And I've been saying it on this social media. Anytime I do that dream, I go say, a particular woman, he go put all the old presenter for that. I tell you now, Nana, he put all of them for there. Yan, yan, die, yan. Only me one go still dey there. But I no go drink wetin dem drink. I no go eat wetin dem eat. The moment I just dey there, I will just say, "I dey go." I don first talk that dream before, not knowing na Ijore. Na Ijore. Then again, I come still dream that dream again. I come dey drive dey go. I come dey talk am. Say, "This person, wetin be your problem? Why you always coming to seek friendship in the dream and you are so terrible in daytime?" Thank God that I have never agreed. Till when you take dey come. My people, about last week, I think Wednesday last week, I dream this dream again. Terrible. I almost agreed. After all the old fe, I don't even want to go details. The same face wey she carry come. But after setting am down, my body still down on me say, "Why are you?" I just push the person like, "Remove her from my hand. It's you again. Why do you seek friendship in the dream? And you are so terrible for daytime." The moment I said it, Ijore just dey come. Na so person wey I dey call my director, the person wey I dey call director, this girl for the dream come dey ask me, say make I tell am who be my director. E come dey mention people name, who be my director. I come lie to her. I come say, "Why you dey look for my director?" E say e just wan know her. I come lie to her. I say, "Okay, na this." As e come dey mention people name for dream, I come say, "Na this one." Because e mention that name, immediately in the dream, my spirit told me, "It's not this person. It's not this person wey get this face." So, na him be this inside dream o. At that moment, the director come dey, only director can testify to this, because I tell her the dream. Director come dey waka dey come, as e come dey come, na oyere ne, ona do adere na wukpe egbu, kpurugbu, kpurugbu, kpurugbu. You understand? And e don quick me tell the person, say, "See who be my director." But when that one come dey come now, e come dey come kpuru, kpuru, kpuru. Meaning wa age, meaning do gbon both wa like, "Who is this?" You understand? She come say na the director be the, meaning wa age gbi because me no say the director na give a diko wey dey. We wa ye tun even age, even na me understand, meaning wa age. As e just dey see that one dey come, na so she just change to another person for back. I come dey say, "I said it. I said it." When I wake up from that dream, e na ga mo e we na we. Who has that back? I said it that it's not this person. Then I prayed for the dream. As I come pray for the dream, my mind come tell me say, "Don't say the dream out. No need for you to say the dream out again. Keep patient, the person will come out." Because before, if I do the dream, I go come talk am. Then Ijore go still know say I no gree. Or we continue. After some time, or we come again. This one, I no come talk again. I no even talk. I no even make mention of the person came. I was just watching. Before Ijore come out yesterday, come dey say, "I see you in the dream. I see you." E really dey come. But to come and look for wetin e wan take cover me, I no gree. I no go gree. You wey feel say Ijore and una friendship for social media na normal. Aro, okeke wa ya emi no ya come. Okeke, okay, ya emi no ya come. Okay, after all the, if I tell una all the hunger wey Ijore don do for this social media about me, no be small small one, but I never shake one day. You know why? My hands are clean against her. Na only she know wetin she carry and wetin dey worry her and wetin she see for my body. No be only me one don be the one wey don get problem with Ijore. People even dey wey be say they attack Ijore. Me never ever attack her one day. He say I attack her for Stainless matter. Wetin she do Stainless? Owa be vio ivi. Owo we Stainless, ma mi ni Stainless iwe iwe ni imi na wa yunu keka ya ta. Ono wa vivi e, iwe abulo yo ao. Ya da we mu iwe fwa. A we we mu iwe fwa. A we we mu iwe fwa. Iwe gbogbo, iwe gbagba. Ah! Ina ladian we, why? Ana o man we wu waka kune, waka le ba ni, waka sigbone. Wetin dey worry you? Okay, yeah, if your children just really, really die, as you just want am so, wetin, wait, na that one people want to know say you get power. Na children you want kill, why can't you kill the Stainless? Ija, wetin he come talk now? Wey dey different from wetin he dey use everybody dey do, wey you dey share am, say na your friend. Everything wey he dey do people, you dey share am, you say na your friend, waka si egbone. Wetin he come do you now? Wey reach wetin he don do me? Wey you wan your kpai children? Ofo, if ya gbon ni bi oge. Ofo. Ijore come on. Wa deyeti. Wa teti po wa deyeti we no ma biom. O he mu o riri mu we. A wa beju wa ba gbon. Useless girl. Evil adultery woman na you be. Make una wey just dey come see wetin Ijore do the day wey dem bury her husband. The day dem bury her husband, the only man wey be marry her, wey be Edionwa. See what Ijore did on the day of that man burial. See am. I dey do wetin please me. Only me o. Wọ́n máa ń mú ẹ. Gbẹ́nà wẹ̀ tó ta imoto. Uke ya mú ebo yo. Yi mú ebo yi tẹ́. Wẹ́ ya mú ebo ye. Ekinu na hu. Una be mu di. Ah, yore udiji. Oye do wona. Wo ye do. Wo wo a. Wo ye do. Wo wo a agbon. Hello, my people. Now, well done. Woman wey your husband die. Only me o. He wan go do burial today. He carry another man follow body. He dey do love for burial ground. Dem go do na brother. Only me o. Oyibo no be human being. Miss Ijore no supposed to. Ijore no supposed to respect marriage union. Ijore first of all go sleep for man house. Daybreak when your husband die, she no cry. She carry powder take dey celebrate human being. Now you send yourself go old oyibo man house. He say he don get freedom. Who does that? Where the freedom today? How many years was this? Ijore, since when your oyibo die never reach 5 years or even more than. Where is the freedom? As Obigbona marry you, are you now Mama Bobo, Mama Dige? No. But till today, you are still raging to destroy people children. Who go fear you? Now God dey punish you as he punish you so. Iva bola we gbe ya. Next time now we dey gbe down because he or Hello. Hello, Jay. Call Jay, call Jay Nogi. Okay, married life, married life. Ma wa be wo be ne be dia. Ma wa wo be ne be dia. Ugbo bi joro un iba bo fiekun lele ra me mi je me be imi o to gbe. Wa gbe wa gbomo no nu ma e ka nu gbe ma e bie ye ya gbe ju we ko. Wa ho ho, useless get devil wicked. Hello. Please, Abeg, don't say that story. You need to repeat and talk am with pidgin English because a lot of people, they no dey hear. Okay, na Benin I take talk am. Saloba, maybe Jiri. Okay, okay, okay. Thank you, mommy. My people, Stainless matter wey Iyore talk. Even at that, eh? Iyore don already dey do anyhow. E already dey do. You know say na me, I no dey take all those their do serious because e no important. I sabi ignore well well. E no important. The other one wey we dey follow waka that time, e no dey ignore am. Me, I dey ignore am. So one day come come, okay? Stainless, the time wey e dey do video, na me be number one customer of insulting. For nothing, for nothing o. For nothing. Okay? Why she dey do am, I don't know. It's her business. So, my people, anytime Stainless come to come do all those rubbish those days, Ijore na im mama, na im dey share am. Okay? No problem. Nothing wey dem never do me. No problem. So, my people, one day come dey o. Na so wey Ijore come talk say, I no know wetin Ijore do wey Stainless talk put. I no know how dem come take cause quarrel. I no know. You understand? So na so wey Ijore come come out. Both e callers, you know say those days e get all evil caller, but today all of them don fian wujo ao. Eya fian wuja wijian. Eya fian wuja wivian. Eya juwian mwimini amama. You understand? E get all those evil callers that will join her to be doing and causing terrible cause, so terrible one. Jesus. So na so she come come and say Stainless talk to her. I no know wetin e say Stainless still talk to her at that time, but they used to be friends that smoke together, that eat together, that wine together, that fight Monica together. Okay? So the next thing she don come out, Stainless call result. Uwa ma, because he ma keep having memory having yani. Okay? Stainless come dey do every year, go dey call result. Na so the thing dey cause fight. Na only me one, eh? I never react one day. And na me that dey give F 900,000. Today, give me Stainless. No ga call the result. Give me. Give me. Exam ewu. A result mere, but a result rene na be tag me. Una dey see am. This life, awuho, ni awuho seni. My sister, my brother, you wey dey punish pass for us, no worry. Shebi you dey grow, dey come. Na you go better pass all of them. No worry. You wey suffer pass, suffer get good heart o. Get good heart o. No go work for yourself o. Work with anything wey God give you. Manage am. E go come, e go come reward you. He say the one wey he give one, wey manage am well, if he come, he go give you plenty. He say the one wey he give plenty, you use pride, you no manage am well. He say if he come, he go carry your, he go give to the one wey he give one. Na be. I be the one wey God give one for this social media. I use am well. When I came out, they call, even when I never even come out, wetin I no do, they go put am for my head. Wetin my husband no do, Stainless go put am for my husband head. Hey, Jesus. I bear am. Wetin? Emo like social media. Omo, no problem. Thank God the girl. Hand wey person shake for market, e no dey follow am reach house. Everything wey they talk for social media, no be wetin I get for inside house. I go rest. I go rest. All of them, look them, men use them do ekita. Iya ya jere na ekita. Emi wa bo. People wey men no dey work for. Only me one among them get man wey be say right from day one marry me before he do me ekofi kpokombo. The rest of them, see them. Emonenera, monenera ni ando biyan you we koko hian. Iyan gagi, if they carry me today, they go. No be small rubbish. Omo. Na im God come give me one among them, according to them. Dem say na me no sabi speak English. Na me be illiterate. Wey be say all of them, dem no go school. Private school ni me yo. Iya ma je government school. Eri ya mi ji ya mi ba yo. Mo mi hia o ya ko kiya. Ina do aru we bu ya, no problem. My people, dem say na me be illiterate. Stainless go still come, e go still give me name. Stainless. Oh. Yeah, we, by the way. I'm ready. Okay? All of them, nothing wey dem no call, nothing wey dem no do. So, na so wey if Stainless dey insult, she go dey share am. No be small insult, no be small humiliation. My husband wey dem never even know see that time. Nothing wey dem no go use take describe am. A problem ero. Odawa gbon eri eke. So, na im one day o, Ijore and Stainless wey dey gather do, gather beat Monica. Na im the two of them come dey quarrel. I no know wetin result. Stainless go come read result, eh? E go say this one carry over, this one minus, this one F19, F900, or Iwasegbe Monica. E go say Monica. All of them go dey write F9 1 million, F9 10 billion, F9 1, no, no, no. Na me go carry the ogete F9. Gena. Na te we o e, e ya ki oge na kpega osa we e ne, ibi o bi ogwe, e ya ki.